Tere õhtust, armas rahvas! Mul on hea meel siin olla teiega koos meenutust õhtul, võiks seda ehk niimoodi nimetada. Kunagi oli Eesti televisioonis selline saatesari täna 25 aastat tagasi. Ta maestro Valdo Pant hiilgavalt juhtis. Siis mulle tundus, et oi, see on hullult kauge aeg. See 25 aastat tagasi. Aga täna on meil plaanis siin koos Georg Otsa kooli õpilastega minna märksa kaugemale. Nimelt täna 50 aastat tagasi. Nimelt täna 50 aastat tagasi toimus Tallinnas midagi sellist, mis jättis väga sügava jälje teatud sorti inimeste ellu. Ma mõtlen, et need olid inimesed, kes mõõtsid, kes kaalusid kõike kõla järgi, kõlavärvide järgi, täistoonide ja pooltoonide järgi. Ma arvan, et inimesed häälestasid, eks isegi öelda, peen häälestasid end teatud lainepikkusele. Ma ei tea, kas siin saalis võiks ka olla praegu neid inimesi, kes 50 aastat tagasi selle häälestuse läbi tegid. Kas on siin inimesi, kes sellest festivalist tookord osa võtsid? Ühesõnaga siis, kui siin on neid, siis ma arvan, et nad mõistavad väga hästi, mida tähendas see peen häälestus lainepikkusele, sellisele lainepikkusele. Ja selle peenhäälestusega me siis täna tegelema hakkamegi. Nimelt me häälestame ennast teatud laine pikkusele. And that's the news on VOA to the Americas. I'm Kay Galland in Washington. It's now 10:15 p.m. Eastern Standard Time. Willis Conover is next with jazz. Time for jazz. Willis Conover in Washington, D.C. Midagi nii, Anne, ütle nüüd. Midagi nii
värsket, nii lahedat, nii mahedat nagu puuvili. Nagu nektar. Nagu pillis konaveri hääl. See on minu elu nektar. Tõesti. See oli juba midagi värskemat. Võrreldes sellega ei ole meie raadid üldse mõtet kuulata. Meil on kogu aeg üks ja see sama. Marsid taktis ja noodi haaval ette kirjutatud partii. Täpse. Kuulge tasa, palun juba. Mis sa kordsad B-osa kolmatas taktis võtta? Ho! Ho! Vabadust väga. See peab olema B. B-moll 9. No mis ta on 2-1 asja? Peaks nagu olema küll kõrva järgi täpselt ei mäleta. No jah, kahe peale saab selle meie osa aega lõpuks kirja. No aga nii palju siis tänaseks. Saab järgis nädalat ootama. Tehakse sellist muusikat. Sellist, milles on... Sära! Sära! Võt, mis see on, mis paneb selle niimoodi särama? See on vabadus. Nad mängivad julgelt, improviseerivad julgelt. Neil ei ole põhjust midagi varjata ega oma emotsioone alla suruda. Ja pealegi, nad ei mängi ju mitte lihtsalt noote, vaid oma hinge ja südant. Ma ütlen, ma võiksin põgeneda ükskõik millise Ameerika jazzmuusikuga. Homne päev, kui ma vaid mõnda näeks. Kohe ikka ükskõik millisega või? No kuulge, ega nad nüüd kõik ka niimoodi ei mängi. Aga mis siis? Võt siis põgeneksin Mr. Willis Conoveriga. Käiksin temaga kontsertil. Laseksin ta sumedal häälel, et igal õhtul unele suigutada. Jaa, Els, vaata väga tore, aga Willis Conover on juba õnnelikus abielus. No mis siis? Ma lihtsalt unistan. Las mulle jääb natuke rõõmu, Anne. Ootsa, Els, kuule nüüd. Uno Naisso kutsus Willis Conoveri festivalile. Oota, mida? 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 Willis Conoveri. Kas sa luulet praegu? Tuleb siia Tallinnasse või? Tuleb Tallinnasse ja sa ei valeta. Oh my! Tuleb ka või? Tõriselt ka! Kuidas saaks Willis Conoveriga isikult kohtuda? Võib-olla kas või läheme lihtsalt korraldusse, koristus, toimkonda, et me saaks tema lava taga kas või näha korraks. Kas või? No meil on vaja kõik kindlasti isiklikult. Kulge! Hallo! Pange oma punt kokku ja minge festivalil esinema. Jaa, puhast rahvuslikku jassi tegema. Sina oma rahvuslikku jassiga, mina tahaks rock and rolli mängida. Toivo. Toivame sellest. Toivo, vaata nüüd. Toivokene, see isegi ei svingi. See ei svingi üldse. Ära praegu, lihtsalt see ei svingi, vaata. Palun ära mängi. No kuulge, rocki tules, mina ei mängi. Mina tahaksin hoopis seda lugu hirmsasti mängida. Oh jaa! Okei. See on seda. Täitsa äge. Ma tean, see lugu. Ma tean. See on Saraval. Saraval! Tule nüüd! Oh!
Õhtust, kodanikud! Öö rahu on praegu. Mis asjad lärmate siin nõnda viisi? Me unistasime. Unistasite? Ja? Millest unistasite? Villisest. Villisest? Ja. Minu autost. No, ilus kollane auto. Kes siis autot ei tahaks endale? No ja, tõsi, seda küll. Hüva, ehk pole asi tõesti nõnda hull. Aga siiski, öö rahu on praegu. Ma loodan, et ma ei pea tulema tagasi siia teid keelama. Muidugi mitte. Ei. On selge? Ja. Selge. Väga ei. Selge. Hea tööd teile. Ilust teile. Hea tööd. Tegemist. Kus ta nüüd tuli siis? Ei tea, kas ta sai aru, et me Ameerika häält kuuleme. Ai, mina arvan, et ta tuli lihtsalt meie mängimise peale. Vanagred sellised luurevad igal pool. Aga kuule, mis noodi sa seal võtsid? Kõrge kuues oli või? No enne kui sa ment siis. Kõrge kuues, jah. Maru äge, kuulesin välja, et Charles Lloyd mängib seda vahel harva. Maru äge. Kõlab nagu mingi maagiline olend. Maagiline olend. Hallo? Hallo? Tavaris Ristlan? Kuidas teil seal Tallinnas meeleolu on? On rahva sõbralik? Jaa, tal on küsimust. Millega ma olen ära teinud teie austava kõne? No ei ole midagi ole erilist. Aga on see festivaal. No see, mis jõed on tulemas teil see... Festivali, oskate meil seda kommenteerida? Ma olen kuulnud, meil pidi olema seal esinejad väljaspool Nõukogude Sotsialistlike Vabariikide Liitu. Mis? Jah. Ja. Tegelikult sellest tahtsingi rääkida. Olin just teile helistamas. No? Mina ise ei olnud üldse seda meelt. Meie sotsialistlikus vabariigis ei vajata sellist läänelikku rämpsu. Ometigi... Pean olema rahvasõbralik juht. Rahvas tungivalt nõudis. Kultuurikomissioni ja rahva tungival nõudmisel saigi selline asi. Ajutiselt läbi viiakse. Tähendab, ajutiselt ainult viibivad. Võid mõneks päevaks. Ehk annab kuidagi kooskõlastada. Kooskõlastada? Mida kooskõlastada? Seda, mida te seal oma väikeste ajudega olete välja mõelnud. Kuule, võibolla sul on liiga mugav koht seal keskkomitee istumigi seal. Mis, või tahad Sibiri minna? Sibiri kraanad jääse see roosed maha nühkima või mis? Ma edun sulle, ei mingid esinemisi ameeriklastelt. On selge? On panjatna? Panjatna? No. Sina? Ettekanda, mis toimus Kalevi spordihalli keldris. Noored unistavad villisest, seltsimees Ristlaan. Villisest? Villisest. Villisest? Villisest. Kas on mingi nali või? Ei, see ei ole nali. Noored soovivad endale ka villist. Noored lollitasid sind, Tohman. Tähendab, seal tegeletakse kahtlaste toimingutega. Võimalik, et isegi riigi vastastega. Sa hoiad nüüd, sest neil noortel silma peal. On selge? Just nii, seltsimees Ristlaan. Kuule, Reet, aga see bändi mõte, see oli sul päris hea mõte tegelikult. Ei, no muidugi oli hea mõte. No, Lembit mängib saksofoni, Toivo paneb passi. Els, sina ja Anne võiksite ju laulda. Mina? Ei, mina ikka rohkem ansambli laulja. Ingli häälega ansambli laulja, Anne. Mul oleks au sinuga koos laulda. Aitäh. Ei, Els, tead, sina oled väga hea solist, mina ei hakka tükkima. Kuule, aga tegelikult see on isegi hea mõte. Aga nüüd siin peaksime enne selle
kultuurikomisjoni jandi läbi tegema. Kava peab olema ideoloogiliselt korrektne ja kõik räägivad, et see on selline sahker-mahker, millel on muusika kõiget vähe pistmist. No tegelikult. Muud hullu polegi, kui kõik normaalsed lood tuleb muuta ümber mingiteks fantaasiateks või muudeks imeloomadeks. Fantaasiateks? Kas äkki mõni sinu vägevatest fantaasitest toivab fantaasia number 6 või midagi sellist või? Ei. Ma mõtlen, et kui me tahaks näiteks teha Ellingtoni Take the A-Train, siis me peaks ta lihtsalt ümber nimetama. Igasugune lääne looming tuleb punasesse kuube. Näiteks, et paneme... meil on Poola autori Krušnovski, Tšebulovski fantaasia teemal Perona. Just. Täpselt nii. No aga nii teemegi siis. Aga teeme. Noja, festival, millest siin asja räägiti, leidiski tõepoolest aset siis Tallinnas ja nimetuses oli Jazzifestival Tallinn 67. Oli õitsev maikuu ja tegemist oli tõeliselt suure sündmusega meie väikese Eesti, meie väikese Tallinna jaoks. Ja seda festivali vedasid siis Uno Naisso, Walter Ojakäär ja Heinrich Schultz. Ja Tallinnale oli see tõepoolest väga suur au ja siin võõrustati parimaid muusikuid üle terve Nõukogude Liidu ja isegi Raud Seesriide tagant. Ent igal festivalil oli ka oma käänakuid, oli sündmused, mis jäid kulisside taha, aga me laseme nüüd noortel komissionile ette mängida. Aga muuseas, ega komissionidesse oli ka väga raske kuuluda, sest igal komissionil oli ju veel korda oma komission, kelle meele järgi tuli olla. Ehk siis nüüd ongi komission. Palume järgmisena ette astuda ansamblil Leek, tuli ja jää. Rääkige endast. Kes teist siis tuli on? Võib-olla siis mina. Ja tema on jää. Ja tema on siis Leek. Ja me sooviksime väga eelseisvast festivalist osa saada. Selleks oleme ette valmistanud muusikalise kava. Muusikalise näitena järgneb muusikaline näide. Muusikalise näitena teosest muusikaline pala. Me esitame teile poole autori, Krušnovski, Šaporovski fantaasia. Teemal pimedate ööde valgus. Lubage esitleda. Kuulame. Singing like a cage bird who's dreaming of a day when its wings get to fly. Look up in the blue sky, you'll hear me humming 500 miles high. Think that I'll be brave enough to face the border, try to step out of the frame. Now I'm here tonight, ooh, what a delight. Fly
stars are shining in my head. No one can stop me from flying, won't hit the ground. This bird is safe and sound. Freedom that lives in the mind. I dream one day these words can be spoken. Kuidagi mässuline meeleolu. Vahest liiga mässuline. Ja miks see saksofon niimoodi kiunuma peab? Kahjuks on teie etteaste ideoloogiliselt sobimatu. Järgmine! Aha, nii, jah. Vabandust, me ei olegi niimoodi osanud mõelda. Teil on õigus. Loomulikult on teil õigus. Aga... Õnneks on ka meil palju rahvalikuma alatooniga lugusid. Näiteks Maiu uus plekvang. Luge esitada. Maiuke läks kaevule, kaevule. Selge. See toon oli oluliselt tsiviliseeritum. Kui jätkata samas vaimus, siis me võime kaaluda teie festivalikava integreerimist. Mis on teie nimed? Unt. Toivo Unt. Saarsalu, Lembit. Minu nimi on Els Himma. Els Himma. Himma. Els. Els Reet Himma. Jaa. Ja selles on juba jumet. Et igal juhul sooviksime festivalist väga osa saada. Ehk et mis iganes moel saaksime oma panuse anda, oleksime väga tänulikud. Ma näen noored teis entusiasmi. Te olete tublid. Tublid sotsialistlikud noored. Kontsert esinemist ma teile lubada ei saa. Küll aga võiks korralduskomiteel abikätte üle hea meel olla. Nagu te teate, saab festival olema korraldatud suure oktoobri revolutsiooni auks. Ja ainuüksi plakatide maailmiseks võiks abikäsi vaja olla. Et siis saame? Võime seda kaaluda. Suur tänu! Suur tänu, seltsimees Ristlan! Oleme tohutult tänulikud! Nii! Tere õhtust! Seltsimehed, muusikasõbrad! Tere tulemast Tallinna Jassi ja Estraadimuusika festivalile Tallinn 1967. Nii, nagu on bolševikud aastal 1917 taodelnud uudsust Vene avarasse hinge ning revolutsiooni tolaegsesse kärbuvasse majandusse, ohverdades oktoobri revolutsiooni jaoks küll oma kere, ent väljudes võitlusest hiilgava ning kui õlitatult toimuva uue riigisüsteemiga. Nii on ka täna meiega jazz, et ehitada vanadele varemetele üles uued rõkkad,
hõiskavad ning uudsuse muusikast kõlisevate saalidega lossid. Seltsimehed, käesolev muusikafestival on pühendatud oktoobri revolutsiooni 50. aastapäevale. Ja täna siin Kalevi spordihallis saate te tunda uuendusliku muusika võlusid, nautida parimate rahvakunstnike esitust siin värskelt värvitud lavalaudadel. Siin saavad õige pea naksutama kuulsusrikas Nõukogude Liidu palavalt armastatud Leningradi Dixielandi ansambel. Paneme need plakatid lihtsalt ülesse. Ma lähen teen ikkagi uuet, et need tulid koledat mul. Ei, minu arust need on just väga omanäolised. Oh, omanäolised? Ei, no selle sama ette antud malli järgi tegin, aga minul ei ole absoluutselt kunstikusoot. Näita mulle. Tule näita mulle lihtsalt. Palun. Oh. No võibolla selle konkreetse eksemplari me tõepoolest paeme natukene taha poole. Aga ei. No oota nüüd, sa tegid 3 tundi neid. Lähme paneme üles. No aga ma ei tea, kas see sirp tuli õiget pidi või tuli valet pidi. No küll ta on õiget pidi, jah. Ja nüüd, arvastatud publik, võtame aplausi saatel vastu eriliselt armastatud vokaalsekstett otse Leningradist.
väike intervjuu härra see festivali kohta, siis tähendab, kuidas... Kui... Vabandust. Charles Lloyd! Excuse me! Charles Lloyd, interview, please! Els, kes nende piletite eest vastutab? Reet pidi vastutama. Kus ta on? No seda tahaks ise ka teada. Nii, palun otsi ta kiiresti üles. Inimesed ootavad seal taga, eks? No ma tean, et ootavad väga piinlik. No, tõesti, sa lähed nüüd, tule aita mul otsida. Ma ei jää üksi. Reet! Kus ta on? Kuule aga, võtta, siin võib ju mitu Reet olla. Mis ta perekonna nimi on? Haug! Reet! No kuhu ta läks? Ta ei ole siin. Väga piinlik. Kus ta on? Aga äkki ta ei olegi siin. Äkki ta läks linna. Linna? Tema peab siin pileteid müüma ja tema mõttes, et ta läheb linna. Ei, see on küll üks hea. Ta peaks siin olema, aga teda ei ole siin. Reet läks linna. Mõtles, et võtab lihtsalt läheb linna ära. Ära tee palun Reet praegu nalja. Inimesed Reet ootavad linna. Seal taga. Reet läks linna. Reet! Jaa, no mis nüüd siis on? No mis lahti Kuhu on? Kuhu sa läksid nüüd siis niimoodi? Väga piinlik, inimesed ootavad pileti. Sabast kelleltki piletit osta ei ole. Ei no, mis ma piletit said otsa, ma läksin pileti juurde tooma. Jubas. Aga neid ju trükid tõmmeti varuga. Kas kõik on otsas? Tähendab, jah, no kohe on, jah, kohe on. Kohe on! Austatud publik! Tänane festival on kahekordselt eriline. Nimelt seda festivali külastavad kaks väga erilist ja väga tähtsat inimest. Esiteks on meil külas Ameerika Jazz Houri toimetaja Willis Conover. Aplaus Conoverile! Ja veelgi tähtsam tegelane on Nõukogude Liidu kommunistliku partei liige, Tallinna linna täitevkomitee esimehe asetäitja, seltsimees Rein Ristlaan. Aplaus! Nüüd aga, armastatud publik, palume laavale aplausi saatel meeli ülendava ja kirgliku häälega Külli Tšuheli Gruusiast. Thank you.
Ja nüüd palume lavale Novosibirski teadlaste maja džässiansambli.
Hei, Toivo. Tervitus. Kuule, sa kuulsid seda Külli Jaheelit või? Jah, ikka. Kas sulle meeldis? Täitsa meeldis, jah. Miks sulle meeldis? No, eks ikka tema hääl. Sõike sügav ja sametine tämber. Selles nagu oli midagi salapärast, võibolla isegi, et seks ikka. Ei, no, väga põnev esinemine oli igatahes. Kuule, ta hääl ju kärises. No, kärises. Võibolla see oligi see, mis selle nagu huvitavaks tegi. No aga... Aga mis sa arvad, et kui ma prooviks, siis... Sa vaatad mind ükskõikselt, kuid kuulad hirmund nii hellalt vaikselt minna. Võibolla nüüd nii palju ei ole tarvis. Ei, ma tean. Ei, ma lihtsalt proovisin praegu seda... Tead sa, mis? ...käheduse värki ja seda... Kui sa omale sellist häält tahad, võtaks maff. Mis asja toib? Mis mõttes? Kuule, ma ei... Võta. Toiva päriselt. Võta. Kunagi on ikka esimene kord. Kindel või? No täiesti. Võta julge. Võtta üks veel. No, proovi nüüd. Sa vaatad mind ükskõikselt, kuid kuulad hirm. No, mis on? Et pea hakkas uudselt ringi käima praegu. Kuule, aga ma viistu, kui ma igaks uudselt. Nii hellalt. Kuule, tundub tegelikult, et toimib ka. Toimib, muidugi. Jaan. Seis. Kes on see isik lava taga? See näeb välja just kui mõni saksofoni mängija seltsimes ristaan. Saksofoni mängija, ma näen seda ise ka. Kus ta pärit on? Täpselt ei tea, aga räägitakse, käivad kuulijutud, et siia olla tulnud keegi saksofoni mängija Ameerikast. Mida? Ameerikast? Sellest konoverist on juba külje veel. Millis kohe välja uurida, kes ta on ja mida ta siin teeb? Just nii, seltsimes Ristlaan. Ongi nii, et siia on tulnud üks saksofoni mängija. Tasa. Näed sa liid seal? Jah. Mine kuule, millest nüüd räägivad. As. Just nii. Liiga palju müra. Mine siis küsi, millest nüüd räägivad. Just nii. Seltsimees Ristlaan soovib teada, et millest te räägite. Või seltsimees Ristlaan? Just. Te öelge seltsimees Ristlaanele, et temast räägimegi. Aha. Selge, aitäh. Teist räägitakse seltsimees Ristlaan. Minust? Teist. Mida?
Seda ma unustasin küsida, seltsimees Ristlaan. Mille siis küsi, Tohman? Just nii. Aga nüüd, austatud publikum, oleme jõudnud nii kaugele, et kutsuda lavale meie festivali kõige noorem esineja. See on Tõnu Naissoo oma trioga. Veel neli ameeriklast. Mis nali see on, Miilits? Miks ma sellest midagi ei teadnud? Kahjuks pole seegi nali. Aga see on tõsi asi. Siia on tundud ilma teie teadmata ansambel Ameerikast. Miks sa mulle varem ei öelnud sellest? Ma ju proovisin teile öelda, aga te ei kuulanud. Sa kasutu kutsikas. Teie noored! Kas on mingi teie ise tegevus siin? Mis punt see on siin? See on Charles Lloydi kvartett. Nemad. Me ju saatsime neile kirja. Et ärgu tulgu. Pole oodatud Tallinna. Nii ole!
ja ikka on ennast siia sisse söönud. Sealt Ameerikast tulevad ainult ühed puugid, mõtlen. Puugid! Nagu sina. Või on nad spioonid? Ütle mulle, miks nad on siin. Nad tulid kontserte kuulema, külalistena. Külalistena? Ja sina ootad, et ma seda usuksin. Tead, siia Tallinnasse nad võisid ennast sisse süüa. Aga lavale nad ei lähe. Ei mingil juhul. Aga Charles Lloyd on imeline muusik, fantastiline muusik. Kui te laseksite tal natukene mängida, siis te näeksite, kui fantastiline ta on. Laske tal natukene mängida, et nõukogude maailma pilt avarduks. Avarduks? Nõukogude maailma pilt on niigi avar. Kas on avarusest puudu selles paigas? Ma sul aru panen pähe. Kus on mu kaigas? Suur ja lai on maa, mis on me taiga. Kuid see ansambel mängib. Üle minu laiva. See on minu linn. See on minu linn. See on minu linn. Sa ei saa vist aru, sulle ei ole mitu nõlki. Mul on keeles suus ja ma ei vaja tõlki. I on this town, I on this island. Ja laval on vaid see. Ja mina sallin üle minu laiva. Understood? On vast igavesed puupead. Maailm on liigestest lahti ja hüsteerikas. On vastutus üks miletsis ja rist. Kujutad ette, et siia Ameerikas saabust on ainult saksidurist. Kulde pill, musta mehe kaelas. No siin on ju vastuolu paras. See tema oma küll on vaevalt. See mees on raudselt varas. Üle minu laiva. Jah, ja kuna laipu tõesti vaja ei olnud, siis juhtuski nii, et kahupäist Charles Lloydi oma kvartettiga lavale ei lastud. Ja nõnda pidi Charles Lloydi kvartett enda sees pulbitsevat energiat kuidagi teistmoodi välja elama. Niimoodi. Võtta vabamalt. Teie fookus läheb hoopis valed asjad peale. Mis ajast teile see tolm nii oluline on? Kule, kole on ju, kui on must. Mõtle, kui Willis Conover siia tolmu sisse istuma peab. Miks sa arvad, et ta sellest üldse hoolib? Siin tegeletakse ju palju
Suuremat asjadega. Palju suuremat asjadega. Aga kes siis koristab? Pealegi meid võeti siia korraldustoimkonda ja mitte ainult tiivanit söendama. Nii, hop, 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 hop. Nii. Ei tasu üle mõelda selle asjaga. Laske improvisatsioon oma ellu, lase vabaks. Et siis sinu pesu peseb muidu jazz või? Hästi öeldud. Tead, vaadake. Te ei saa üldse midagi aru. Muidugi me ei saa mitte midagi aru. Mitte midagi me ei saa aru. Tüdrukud. Koristamine. Tead, mõtlesin praegu. Jazz on ikka kõikjal. Mida? Saad aru, jazz on kõikjal. Ja üks asi veel. Et pea mängib, mitte käed. Pea mängib. Mida sa ajad? No, saad aru. Mõistus. Pea. Pea mängib, mitte käed. Saad aru? Jah. Mis sul viga on viimasel ajal? Seisad siin nagu mingi, nagu mingi kartulikott. Üldse ei saa sinuga normaalsetest asjadest enam rääkida. Oi, lembit. Miski nagu, või noh, keegi segab mu keskendumist. No. See on väga häiriv. Kes? Anne. Mind segab see Reet. Kust kohast ta selle koristamise probleemi nüüd üles võttis? Täiesti üks. Ei. Ma ei mõista mind. Ta segab mind teistmoodi. Ma mõtlen temast päevad ja ööd. Ja kui ma teda näen, siis on ta nii tubli ja nii kraps. Sind nähes seiskub süda kui fermaat. Kuuldes su häält, kõlab hinges kantaat. Õhtust hommikuni laulaks sulle oodia. Pühendaksin sulle oma elu rapsoodia. Pelgalt su nimi on puhastalind. Anne, kõik mõõdud õiged viimne kui sent. Anne, kultuuri korralduse homme päev. Miks mind teiste hulgas sai näe? Oh, sai näe. Nii tarmukalt ja kaunilt sa kõike korraldad ja kraamid. Saadad telegramme, helistad ja reklaamid. Su press
bassiteated kõlavad kaunilt kui triller. Su aruannete kõrval kahvatub ka Schiller. Anne pelgalt, su nimi on vastalent. Anne kõik mõõdud õiged viimne kui sent. Anne kultuuri korralduse homne päev. Miks mind teiste hulgas sai näe? Kuid kas siiski mitte liialt erinev ei ole meie stiil? Kas sellest võibki saada meie suhtele kiil? Mina Rocky Romeo, sina Jatsu Julia, jälgid uusi tuulia. Mina vana kooli, sina piitlitest enam ei hooli. Ehk olen sinu jaoks rumal ja noor, võibolla sa ei jaksa mind oodata. Kas sellest saabki meie senjode ja koodata? Anne kõik mõõdud õiged viimne kui sent. Anne kultuuri korralduse homne päev. Miks küll teiste hulgas sa mind ei näe? Miks küll teiste hulgas sa mind ei näe? Miks sa mind ei näe? Oh, Anne! So you know, we were doing it, you know, in proper up tempo, and then he suddenly said that, oh, let's do it in all keys, man, in all keys. I was like, sure, man, sure, that's no problem. But yeah, they got pretty nice hoop here, guys. You want to play or something? Yo, guys, sorry, can we play here? What? We play here? We have nothing to do right now, and you know. Yes. Play. Yes. Yeah, play. Yes. Cool. Play. Thanks, man. Thanks, really. Just look. Lähme tutvus. Kuidas? Hello. Ah. My name is Lembit. Hey, Lembit. I'm Charles. Toivo. Oh, hey, man. How are you doing, guys? How are you doing? Fine. Good. Cool. Thank you. Nice horn you have, man. You want maybe Thank to you. Play? What? You want to play? Right now? Oh, yeah, we'll show them what you got. I can play. Guys. Nah, man. I mean, it's your shot, man. Come on. We're not here for, you know, just want to play ball, you know. Okay. Yeah. Maybe we can... Yeah, let's do that. Yeah, that's cool, man. Okay. Let's play, man. Yeah. Woo. Yeah. I haven't played for a long time, you know. Sorry. Do you know Uno Naiso? Sorry, what? Do you know Uno Naiso? So what's nice? Uno Naiso. There's a nice zoo around here. Oh, you know him. You know him. Guys, there's a nice zoo. We should check it out, guys. Man, I mean, I'm all about the animals, you know. Hey, you maybe want to play with us? I mean, it's we can do free and free. Yet. Hey, I get really. No, I can. Give him the ball. No. Bro. Nobody's watching, really. Come play with us. No, давай.
I knew it. Mängime. That's my man, that's my man. Yeah, let's do that. Hey, sorry, very sorry, Charles, very sorry. I'm very, very sorry that you were not allowed to play. I was waiting for this very much, and the people want to hear you. And it's nice to hear you. Yes, maybe somehow they can... Yeah, I hope so too, man. Yes. You know, we came all the way, but it's... Well, I love Tallinn, you know, it's okay. It's all right. Do you know where we could get some Coke? You know? Coke? Coke, yeah, you know, really thirsty, you know, like... Yeah, the drink, you know. Drinks? Yeah, the drink, yeah. Yes, I know. Come, really? Yes. Guys? We have all the tea and this coffee and we also have this very good thing, is Kali. Kali? Yes. What's that, man? Come with me. Guys, let's drink Kali. Yes. Come, everyone. Tere tulemast taas, austatud publik, siia Nõukogude Jazzi Mekkasse. Ja kuulsite õieti Jazzi Mekkasse, sest just nii kirjeldatakse Tallinnat käesoleval ajal nii Nõukogude ajakirjanduses kui ka kaugel väljaspool. Ja ajakirjanduse mõju oli vapustav. Aga nüüd tänase päeva juurde. Tänasel päeval on meil veel oodata mitmesuguseid pirukaid nii Eestist, Gruusiast kui ka Rumeeniast. Aga alustame jazz pantomiimiga, mis tuleb meile külla otse Moskvast. Thank you.
Oi, nüüd on paks pahandus lahti. Seltsimees Ristlaan, teil on kõne Moskvast. Privet. Hallo. Tervis, seltsimees Ristlaan. Miks teadatakse Ameerikas, et Nõukogude Liit diskrimineerib neegreid, Et neegrid ei lasta Tallinna Jazzi Festivali lavale. See on lubamatu. Selle jama eest vastutad sina. Sest kas sina kõnupea ei tea siis, et kommunistid armastavad neegrid. Tee kohe kõigile selgeks, et Tallinnas ei diskrimineerida neegreid. Ja neegrid tuleb lasta kohe lavale. On selge. Neegrid peavad esinema, aga ainult muidugi, muidugi natukene. Ainult nimnoška, paar lugu, et saaksid, need ajakirjakud saaksid teha pilti ja kõik. Rohkem ei ole vaja, et pilti jõuaks teha. On selge. Понятно? Понятно. Понятно. Oi-oi. Nüüd on kuri karjas. Minu tool on ohus. Oh, häda. Mu tool. Miilits! See bänd peab saama lavale. See bänd peab minema lavale. Just nii, seltsimees Ristlaan. Just. Tulge, play, come, right now, poseen, muusik, nada, muusik, come, quick. You want us to play? Yes, muusik, lin. All right, where's my horn? Okay, fine, yeah. Daamid ja härrad. On mul tõeliselt hea meel kutsuda lavale Charles Lloydi kvartett otse Ameerikast. Thank you.
Tere Tallinn. Thank you, thank you, thank you. It feels great to be finally on the stage. I hope you feel the same. Next up, we're gonna play Pretty New Blues. I wrote here in Tallinn, waiting for this live. Hope you enjoy it. Thank you. Please give a warm welcome to Ron McClure on bass. Jack the Jeanette on drums. And Keith Jarrett on piano. My name is Charles Lloyd, and next we're gonna do something very special for the ladies. Drock me dohi.
Meil oli kokkuleppe, miilits! Nad ei tohi rohkem mängida! Mis ma teen siis? Tee midagi! Mine võtta nüüd pillid ära kasvõi! Mis ma võtta nüüd? Mine nüüd! Seltsimees! Keegi miilits lappi! Kiit! Neid takk! Aitab! Ei tohi rohkem, ei tohi rohkem! Ei! Ei kuula! Ei vaata! Aitab küll! Ei! Ei! Talitsege endi! Me oleme lapsed! Me oleme lapsed! Miilits! Arreteeri see neetud bänd! Oot, mida asja? Ei! Kohe, miilits! Seda ma ei tea! See on käsk! Kuule, Rein! Selline käsk võtta ja pista endale perse! Minu oma, mul on õigus, sul on loba. Minu raha, ja kui tahan, ärin maha sinu selja näha. Ma ei jaga seda tehet, mille tagajärjel jagame end valedeks ja paremateks. Minu keha, minu ruum, aga pole oma teha, oma tuum, nagu antud, nõnda jäädki. Oma patta ole pandud ja sinna jäädki.
Ma võtan seda kui umbusaldusavaldust. Ja te võite arvestada, et see oli viimane Jazzy Festival, mida te näete. Ja te olete kõik vallandatud. Ja nõnda juhtuski, et järgmist kevadet Jazzy Festival ei näinud. Seda küll püüti korraldada, aga siis helistati Moskvast ja öeldi, et milleks teile jazz? Teil on ju ilus koolilaulu traditsioon. Teil on omad laulupeod, teil on omad koorid. No miks seda jazziga risustada? Ja nõnda jäigi, et 1967. aasta Jazzy Festival jäi viimaseks festivaliks Tallinnas. Aga noored ei kaotanud lootust. Nad uskusid, et ükskord tuleb aeg, kus me vabaneme võõrast võimust ja me võime kuulata just sellist muusikat, mida tahame. Ja nii palju, kui me tahame. Ja nii elas see unistus noore muusikateooria tudengi Anne silmis ja südames. See oli kaar, mis oli küll silmale nähtamatu, end südamele ja kõrvale kuuldav. See on Jazzy kaar. Ja. Kuida, vabandust. See on, mis sa ütlesid? See on Jazzy kaar. Jazzy kaar. Jazzy kaar. Jazzy kaar. I have a dream. I have a dream. Et kunagi veel jazzy pidu toimub siin. I have a dream. I have a dream. Kunagi veel jazzy pidu toimub siin. Kord tuleb aeg vabaks siin proviseerime me riigi. Au sees on saksofon. Seda triigi, näolt pühime puna, erandiks või krombedist. No olge mausad, peas veel pinge kõvamist. Kord tuleb aeg, mis tuhastab Berliini müüri. Ja Eesti meile saab, ei Moskvat seda üüri. Siin rauses palju. Meil laulud on ka hääl Amerikast. Täpsemalt New York voices. Ja Randy Brecker, Ray Anderson ja Avishai, Diane Reese ja Kenny. Kenny G! Ei, Kenny Garrett! See, kes Maxiga mängis ja pärast oja käruga hängis. Ma kutsun siia veel. George Lloyd! Jälle! Kurt Elling, süvadüvadü!
Ei, no küll see meid on ikka Potter. Mis Potter, kes me siiniga mängis? Ja Kurt, Eli ja Nils on peen. Kurt, Eli ja Nils on peen. Kurt, Eli ja Nils on leen. Kurt, Eli ja Nils on leen. Käis taanest saab Jesse ja Ren. I have a dream. Kunagi veel Jesse pidu toimub siin. I have a dream. She has a dream. I have a dream. She has a dream. Et kunagi veel Jesse pidu toimub siin. I have a dream. We have a dream. I have a dream. We have a dream. Et kunagi veel Jesse. Thank you.